Эй, сәлем достар, сендермен бірге мен Нұрлан қалам. Чотам қалайсыңдар демей ақ қояйын. Не чотам, бәріңе сәлем достар, сендермен бірге мен Айшу. Бүгін видео қош келдіңдер достар. Короче, қараңдар, мен деген бүгін Нұрланның скинімен, Нұрланның алдында естеріңде болса, мен Дейлинның скинімен Дейлинге пранк істеген болатынмын. И бүгін мен Нұрланның скинімен Нұрланға пранк істейтін боламын. Қазір деген яқта YouTube хаустамын достар. YouTube хауста қазір Нұрлан пока что достар үйде емес. Нұрлан қазір деген қалаға кеткен, қазір үйде только Эндерсон ғана достар. Қазір барып Эндерсон реакциясын көретін боламын. Сендер видеоға көрместен бұрын лайктарын басып арнамызға тіркеліп отырыңдар. Сіз 60 мың подписчикке жеткізейік достар. И видео басталмастан бұрын 5-5 комментарий жазып кетіңдер комментарий астына. И достар, я кеттік видеомызға. Так, өзі жүрген Эндерсон. Так, бара берейін. Так, дауысын Нұрлан қалай сөйлейді достар. Ема Нұрлан дауысын келтіріп алу керек. Так, өй, чотам Эндерсон қалайсың? Так, олай. Так, чотам Эндерсон қалайсың? Жақсы өзі. Е, не ана туалетте сағасып атқан нәрсеге сен кім? Сағасып отырсың ғой кәдімгідей. Жоқ қойшы мына есікті. Түсі. Е, что-то. Не болды? Нұрлан, сен дауысың осып кетті ма? Не корона киіп алсың басына? Не премщик болған жоқсың ба? Дейсің ғой, не дейді. Е, не корона киіп алсың басыңа? Шешіп шаш ананы, жарасып кетсе. Жоқ, мен майнкрафтерман. Е, қайдағы майнкрафтер, шешіп шаш. Сондықтан мен бұндай коронаны киіп жатырмын. Не анау, не? Қандай шалбар киіп аласың ана? Серий шалбар. Новыйден сатып алдым. А, неден. Бергішсің. Кім? Эндерсон бергіш. Мә, реклама болып кетеді да. Мына компьютерің ұнамайды сен. Мә саған. Е, қуасың ба, е? Мә саған. Не істейсің? Е, не істейсің? Ұнамайды мына компьютерің сен. Вообще. Нан қара, мен ау, не компьютерлар ма? Сен білесің ба, мен бұл компьютерді қанша алғанымды? Е, білмеймін. Мен миллион алдым бұл компьютерді, сен қуасың ба, қай сенікін сындырам, е, қайда сенікін? Менікі ма? Не аласың менікін сындырып, менікі әдемі ғой так. Мәссаған онда гитарың, фу, шай ма? Не ол, гитараның? Е, мал? Не сындырып отырсың? Мәссаған. Е, сен қуасың сен мен компьютерім сындырсан, мәм. Е, мал достар, мұнау Эндерсон, Нұрлан компьютерін сындырып сатты. Үн. Кен, Дейлингікін сындырамыз, Дейлинг тиіспей ақ қой қолын, нефтен жерде. Дейлинг ба, давай, давай. Е, тупой. Е, ба, достар, так, видео қостым бол. Е, ба, Эндерсон, қаран, достар, нан қарандар. Эндерсон деген, міні видеоға сүріп, Эндерсон қарандар, өзі достарын компьютерін қалай сындырып отыр. Е, сен бесі бірші сындырған? Кім айтты? Дәлелің бар ма? Е, сен де дәлелің болып емей, мен компьютер сындырып отырғаным да, сен сол сынып болғандар кейін қосып тұрсың ақ қуасың. Кім айтты, кім айтты? Ой, кім ойланы шеш, Нұрлан? Че, ойланамайым мен? Не? Е, не ет? Не, паразам шығасың ба? Аптысан ау, ойыншығым ба? Мәсан, мәсан, е? Е, ойшы, басыға тәуімен тамақ істеші. Қыз сияқтысын е. Е, кетте, құрсы, е, налды етте, Нұрлан? Е, қуасың ба? Е, бағыны сыр, анау деген. Эндерсон, түсінбей атырғын, Нұрланға не болған деп, мен Нұрлан жаман көріп болды. Тәк, Нұрлан кеп қаса кәді, Нұрлан өзі түсінбей қалдың сыр. Тәк, барайын, неге қаз. Е, Эндерсон! А, не болсың ба? Атың кім етсең? Е, сен мен атым ұмытып қалдың ба не? Е, сен Нұрлан емессің дошынай ма? Қайдағы Нұрлан, жынсың ба Нұрланым мен? Е, вообщем. Е. Короче. Қумай сен. Кім еді атыңды айтшы? Сен білмейсің ба, е, серьезно, атың пранк па? Со, омыт. Е, Нұрлан, айтып көшейші, видео түсіріп жатырмын деп, бүйтіп айтып жатырмын деп. Атың кім еді? Мен Аслан, Аслан, я? Дим. Сен что-то бар, ол қуат болыпсың соңғы уақытта. Е. Не айтып тұрсың сен, вообщем, картошка тазалашы ма? Е, шайымы. Бұш тазалашы, кеше базардан әкелгенім. Тазалап жүрсіз құрышқым бәрін, мен пышақ берейін ба? Тез, по-быстрому жүрсіз. Кәс, таубайын. Ема, сен что-то тіл байланды, өзгеріп кетті ма, бір білмеймін. Тазалап, бош, бастыға тұрмай, тазалап тез. Ема, тек біздер неқтан кәзі. Қуасың ба, сен? Пистолетті. Е, короче, тез тазалап, аслан ба, атың бөл. Омыт қалан қиын екен атың шы, жаман тазалап. Қуасың ба, е, тазаламай ма сен картошыңды? Сен тазаламай ма, сен жейсің ғой сен де осы тамақты. Жемеймін мен оны, жақсы. Жемейсің ба? Өзім пиццам бар өзімнің. Точно ма? Е. Е, налды етте. Жемейсің ба? Та-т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 а
Әбі Эндерсон. А? Ну кім е? Э. Фейк. Чего? Фейк. Қалай сонда фейк жынсың ба? Сен ғой фейк. Мен өз емес. Нұрлан кім? Нұрлан емес. Э, так, стоп. Эндерсон кім ну? Айт маған тез. Кім ну? Так, мен бір сезім аяқсың ба? Бұл сезерге, бұл приватный сезерге ғой бұл жерге. Мен ғана кіре аламын ғой. Админ мен қойып жүрді. Так, тез шық бұл үйден. Жынсың ба? Е, бұл серверде админ Эндерсон Дейлин, мен Эндерсон, Эндерсон, Эндерсон мен ұғандай. Қач алдыт адамдарды істеп, біреуін скин киіп атты, ақшасын ұрлап кетеді. Давай, шық-шық, тез-тез. Не деген келіп тұрсың маған? Тез шық, тез шық. Сенбейсің ба? Мен Нұрлан екеніме сенбейсің ба? Да, короче, жігіттер. Өйткені мен ғой Нұрлан. Міне. Мына телефонға кірді, творческий студия YouTube-қа кіріп қара міне. Данный мен кім атып тұрған? Е, басты қатармандар жігіттер, короче, сендерге сұрақ қоямын. Кім, короче, шын Нұрлан екен қазір? Мен шын Нұрлан. Бұл жерде Эндерсон. Эндерсон өзің білесің ғой, бұл жерде админ сен, мен Айшуақ Дейлин. Осы төртеуміздің қосы YouTube House-тағы админ. Е, сен дауысын қысамайды ғой, сен дауысын қысамайды ғой, сен менікіне қайдаға дауысын қысамайды. Сенде үндеме, и сенде де сол пока что үндеме тұр. В общем. Е, бай, Эндерсон, мен дауысын білмейсің ба не, қандай екен? Е, қадырас, қадырас. Дәлеліңді, дәлеліңді көрсетші, дәлеліңді. Е, отырыңдар е, мынаяқ, отырыңдар. Дәлелім көрсетейін бе? Дәлелім көрсетейін бе? Дәлелім көрсетейін бе? Көрсетсей? Қара. Нұрлан болса да, мына виноны ішіп тұрды до конца. Әкешкен. Так. Әкешкен. Бір. Так. Бердің ғой қайда? Алдым ба? Өзің алып кетіп қалдың ғой. Жоқ, Нұрлан болса мына тортты жеп қой до конца, короче. Дәм қалдырма. Мен столмен бірге жеп қойдым. Нұрланмын мен? Жоқ, басымын. Так, я, короче, жігіттер, сендерге сұрақ қоямын. Басты қатырмаңдар. Давай, кел. Маңды бері. Давай, қой ал сұрағыңды. Қойшы алды. Маған қызық. Отыр. Өті фейкпен сөйлескен қызық екен. Каналды қашан аштын? 2014 жылы болды. Айтшы ал. 90-да. Жоқ. 2014 жылы. А 2016 жыл. Жоқ. Мен YouTube-қа 2012-де келгем. Мен ол кезде анимация түсіріп бастадым. Одан кейін өзімнің басқа ағылшынша анимация сияқты түсіріп, азвучка істегем. А, сенікі Нұрлан. Короче, былай ғой. Нұрлан қалам дейтін канал 2017 жылы декабрьде ашылады ғой. Иә, мен айттым. 14 декабрь дедім ғой менде. 14 декабрь емес. 14 декабрь дедім мен. Сөйтіп айтқан жоқсыз сен. Сөйтіп айттым мен. Осы қалай ойлайсыңдар, жігіттер? Біздің вот Нұрлан мен бірінші түсірген видеомыз нешінші күні, нешесінші декабрьде түсірілдік? Түсірдік. Әше, қандай видео болды? Қандай видео болды? Естеріне түсірінде шын Нұрлан есіне түсіру керек. Бірінші бізбен түсірген Нұрлан екеуміздің видеомыз. Қандай тема? Айтайын ба, мен білемін енді. Өйткені мен оригиналмын ғой. Жоқ, мен оригинал. Сен дәл қазір телефоннан менің каналыма кіріп қарай салдың. Диверсити ма, сондай бір видео еді ғой. Короче, менде бір ұпай ғой, короче. Декабрьде түсіріп қойсам есіне ма, диверсити. Бірінші ұпай Нұрланда, мынада нөл ұпай. Короче, екінші сұрақ. Менің туған күнім қашан? Сен туған 15 декабрь. Ноу, Нұрлан дұрыс айт, дұрыс тапты. Бірге бір. Все, болды. Давай, бірге бір, все, давай. Так, үшінші сұрақ. Шын Нұрлан болса, ол кринж істейді әрбір нәрседен. Кринж басаған керегі, береді Нұрлан береді. Ондай сіздер айтпаймын ешқашан, береді бірдене. Қазақша мақалдар айтпаймын ешқашан. Мен билеп отырмын қарандар. Нұрланың бір ұпай, Нұрлан адекватный, но кринжеватый Нұрлан екен. Қайсы, но ма? Мен екі ұпай ма? Е, қалшы ма? Мен былай білемеймін ешқашан, сіз біле отырсаңыз қазір, мен олай білемеймін ешқашан, түсіндің бе? Мен еше білемеймін. Үшіншісі. Кетті, үшіншісі сұрақ дегенім. Сатасы көрт пе? Давай. Қойшал. Давай. Қойшал. Сенің көп просмотр жинаған видеоң
бірақ та оны ютуб жауып тастаған. Кташ нөмірде тапты. Басты қатырмандар, шығесі не болды ес? Болды, басты қатырмандар шықты ес. Менде де бар автомат алын, шешті ал, ә? Бәрі маған, шық. Нұрлан, басын ба ес? Сен шо Нұрлан емес сен? Басын ба дегенес, мен Нұрлан ғана фейк қо. Жүр компьютерімді көрсетсем ба саған? Кетте сен аттын мен компьютерімді, мен өдеттім сен көрсетсем ба? Мә, телефоннан көрсетсем ба, аккаунттың атын. Короче, бұл дейтін, походу Дейлин немесе Айшуақ сияқты соған қарағанда. Дейлин мен Айшуақ екен демалыста ол. Дейлин мен Айшуақ демалысқа кетпан. Жоқ олар. Чынсы ма, мен Нұрланым олар маған айтып көтеді ғой, үйді маған тастап. Кеше айтып көтті ғой кімізге. Ал айтшы алыс, біз Нұрлан болсаң, Ламборгини қайда, ал жасыл Ламборгини қайда тастадым мен? Ламборгинида сен ба? Ламборгини ма? Қалаға барған кезде Дейлин үшеуің сатшы өтіп қой, біз оны. Дейлин Айшуақ үшеуіміз барды да қалаға бар, бір-бір машинамыздан сатшы өтіп, новый машина аламыз деп. Ема, қайдан білесің оның бәрін, е? Қайдан білесің, ем фейк? Қайдан білесің фейк? Айттыр ғой, мен Нұрланмын. Ютубтан қарап алған бәрін, короче, да? Үйрен оған ғой бәрін, мен Нұрланмын қара, мен каналымды қара, авторизмім маған кім кеттіріп келіп тұр, кім атын деген каналды. Короче, енді соң ойлан ал, енді жақсы етіп тұр. Екеуміз біреуіміз атшы ал, кім оригиналды білесің? Короче, жігіттер маған бір білмеймін ә, алмаз беріңдерші ә, соған не бірін. Ой, тәуе қырсы да. Қырсы оғанда емес. Екеуіміздің біреуімізді атуын керексің енді. Так. Нұрлан сұрақтар алып бәріне жауап берді. Нұрлан бір айқайланып бір ай. Мен саған. Сен қуансың. Саған атамыям. Лохтар. Чо там мен не олды? Там мен қалдым дырған. Кәрі айшуақ қой бол, иә. Дауысы есі дұрыс қалды. Дауысын дұрыс, иә, болды. Полиция тықпан дауысында болды. Білем полиция тұрғанымды айтып отырмын ғой өзің сендерге, танымадыңдар ма? Иә, айшуақ, мына жолды жаса енді, мына өзің жаса енді жолды. Ой, иә ғой, бетонкан. Бит түсіріватсың ба тағы да? Иә, видео түсіріп, мына амандасып кетіңдер видеоға. Е, ма достар. Сәлем достар. Аслан дейтін. Татау Аслан туған күн деген ВК-ға кіріп қарап демде үлгеріп соның бәріне. Сәйтең мен ұмытып қалдым, Аслан туған күнін сен ренжімек қой, бірақ ұмытып қалдым. Сен туған күнің қашан деп Аслан туған күнінде туған күндерді мен есте, туған күндерді еске алмаймын мен ешқашан, ұмытып қалдым. Кендер сыртқа шығыңдар, гараждың алдына кендер. 13-ші ноябрь ма сенікі, Нұрлан? Е, маған достар. А, 12-ші. Е, қой, Нұрлан туған күні 12-ші ноябрь. Туған күні шақырам бәрінді, келіңдер дейсі. Шеше, Нұрлан туған күні өтеміз ғой достар. Е, достар, сендермен болған мен Айша достар, бүгін видеоны көргендеріңе рахмет. Короче деген, Нұрлан іске болсындай, кішігірім пранк болды мына, Андерсон миын шаштық, миын ашты жерді. Қызық болды. Е, мына жақта Нұрлан непонятка болды, бір-біріміз сұрағымызға, короче. Арнамызға тіркеліңдер достар, Нұрлан екінші каналына тіркеліп тез 10,000 жеткізді сияқты достар, Эндерсонға 150,000, маған 60,000 жеткізді сияқты достар. Сау болыңдар.